Ari kw'igenekerezo rya 25 Ruhuhuma 2023 mu nyubakwa z'icicaro gikuru ca BU Family, aho hatangwa amasertifika ku banyeshure bagize promotion ya kabiri bize ivyo guteka mu bisata bigera kuri bitatu nka cuisine saine, barista et pâtisserie, accueil et customer care. Umwigisha akaba n'umuhinga mu bijanye no guteka Jerome Joel aratuyagira uko vyari vyifashe. Turi hejuru twatanze impamyabushobozi ku banyeshure ba promotion ya kabiri twigishije, tukaba twatanze impamyabushobozi ku banyeshuri 23, harimo aba cuisinier, harimo abize service et customer care, hakaba harimo n'abize barista et pâtisserie. Twarashoboye kuyagana bamwe mu banyeshure, baratubwira ico bashoboye kunguka n'uko biyumva. Mutubona ngaha uyu munsi ni umunsi udasanzwe, umunsi w'akanyamuneza kuri twese abanyeshuri nk'uko mubibona, umunsi mukuru wo kuronka impamyabushobozi. Formation yamaze amezi 3 twako turagira formation yo guteka. Uyu munsi umunsi w'akanyamuneza. Ryohewe cyane bimwe ntoshobora kuvuga. Uyu munsi ni uwo munsi umukuru c'umutsindo ku nyigisho nari maze iminsi niga amezi 3 ikigo ca BU Family ni ukuri. Wibutse ko BU Family batanguye kwandika abandi banyeshure bifuza kwiga ibijanye no gutegura ibifungurwa neza.